These views and opinions do not in any way represent those of Mai TV, Mai TV staff, and or any contributors to Mai TV. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family. In Jesus' wonderful name we pray. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. So wonderful to be here again this morning and to greet you and to serve you with prayers and well wishes and some Bible verses, because we believe that we are called to serve Fiji with the word of God. Vakadua tale au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko yani vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, sa na 14 ni noda vanua eda sarasara tiko mai na television se ena ivolamata ena mataka ni siga nidai. Sa ka taleitaki, marautaki vei keitou na veikidavaki tiko yani ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca sa bera vakadua ni se bau veisau, se koya na yaca i Jisu Karisito na noda Turaga, na noda iVakabula. Taumada au taura tiko na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Turaga na Kalou levu na Yalo Tabu, koya e vakatara meda veirogoci domo, da veiraici tiko ena television vata ga kei na ivolamata ena veiyasana ga kece ga vaka na vuravura eda vakarorogo tiko mai kina, sarasara tiko mai kina ena mataka ni siga nikua. Au taura tale tu ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na kabani vinaka oqo na Mai Television, na CEO, ka vakatalega kina na bula ni Mr Stanley Simpson, na kena vakatarai tu, vakadonui tu na veimasulaki vaka oqo me live sara tu ga na kena isevu ena noda vanua, kena isevu. Au tukuna tale, kena isevu ena noda vanua. Me caka tu na veimasulaki vaka oqo mai na Moniti me yaco sara ki na Vakaraubuka. Au sa taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou ena nodratou bula na Mai Television, na CEO, ka vata kina Mr Stanley Simpson, tiko tale ga oqo na kabani na Business Media, ka vata kina vei iratou na transmission ka ratou veiqaravi tiko ena siga vinaka nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Vakavinavinaka tale ga nodratou bula na italatala qase, ratou tiko rawa nikua, talatala qase Mosi Davetanivalu, talatala qase Usa Mateiwai, kei talatala qase Lino Vueti. Lako sara tu mai na zone vinaka o Serua East. Me keitou mai veiqaravi ga ena siga vinaka nikua. Au tukuna tiko, na veiqaravi oqo e rauta tiko ni 150 na text e vakacaca ena dua na siga. E rauta tiko ni dua na vula e sivita tiko na 3000 na text. Kena ibalebale turaga kei na marama, oqo e dua na ka e vakatara na Kalou, dua na platform e vakatara na Kalou me veivuke vei ira na veiliutaki na noda vanua. Veiliutaki vei ira na matanitu, veiliutaki vei ira na vanua, vaka tale ga kina veisoqosoqo lotu, na kena sagai ga me tarai vinaka na nodaru vanua me vanua vinaka. Ia e kaya tiko na daunisame ena Same 16:2, i Jiova au sa qai kila ni noqu vinaka e tiko ga vei kemuni. Kena ibalebale keda rawa ni cici vaqo, se da cici vaqo, eda cici cake, eda cici sobu, eda cici na imawi, eda cici na imatau, se vanua cava eda veiciciyaki kina, meda kila tiko ga na siga vinaka nikua, na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou na siga vinaka nikua. Ya na vuna au vakabauta ni tara kina na yaloi keitou na turaga me keitou dau mai veiqaravi yani vaka oqo, baleta vanua oqo ena sotavi kina na veileqa kece sara. Nomu leqa kece sara. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Kena ibalebale sega ni dua na ka e kau mai vei Jisu qai sega ni rawa ni sauma. O koya na sauma. Neitou itavi na masu, neitou itavi na cabora vua na Kalou, nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana ena siga vinaka nikua. Koya gona au veikidavaki tiko yani, ni bera ni tekivu tiko na veimasulaki, me vaka na kena ivakarau ena masulaki liu na noda vanua, tekivu mai na vanua, na matanitu, ka vakatalega kina na lotu. Ni bera ni qai vakacagau tiko yani na noda veiqaravi na veimasulaki ena siga vinaka nikua. Vakalevutaka na nomu retio yaloyalo, vakalevutaka na nomu Facebook, na vanua ko dabe toka kina qori. Like tale ga ena Facebook, qai share yani vei ira na sotava tu na tavutu, na tao, na dredre. Keitou beka rawa ni veimasulaki ke, ia na nomu share e rawa ni vakavuna tale nomu bless-taki, ni ko ivurevure ni veibless-taki ena mataka ni siga nidai. Ni bera tiko ya, au na solia tiko na gauna oqo vei talatala qase Mosi, tiko beka so na vakavinavinaka me vakavinavinaka kina. Ni bera ni tekivu tiko na veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Praise the Lord. Vakavinavinakataka tiko na Kalou e dua na text e dolavi rawa ena mataka ni siga nikua. Qo e dua na marama e cicivaki mai na emergency CWM Hospital Nanoa. E masulaki Nanoa na kisi qo, e sa mild stroke tu mai. Sa lako mai qo na text na mataka nikua, turaga na qase levu kei kemudrau na talatala qase, kei kemuni na vakarorogo tu mai, na wilika wale ga i cake. Tala, au via vakavinavinakataka ga yani vei kemudou ena veimasulaki nanoa vei noqu nana. Ena mild stroke, sa vosa rawa nikua. Ena gauna sara ga oqo. E vakavinavinakataka tiko mai na Kalou na nona loloma, nona cakacaka mana. Ni yaco nanoa, lako mai na kerekere nanoa, mataka nikua sa ratou sarava na tinadratou ni sa vosa rawa. Ia gona turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, keda vakasarasara tu mai na mataka ni siga nidai. Ia, e dua ga vei ira na 10 ni ka e cakava tiko na Kalou. Keitou ni tu itavi ga na masu. We just taking up our position. For those of you that are non iTaukei speakers that you are watching us live on television, Mai TV or Facebook, I'm taking this time just to explain that 11 o'clock to midday, from Monday to Friday, we will do prayer like this. So don't hesitate to text to us on 9072117. You can text whatever you want to text, and we will pray. This one, a good example, just like yesterday, they were praying, and there was a woman with a mild stroke attack, and she cannot talk. And this morning, we received a text that just read to us that she start to talk again. And that's what God can do. It's not us. It's only our duty to pray and our duty to believe. And faith from your side and from this side, and God can perform miracle. So I'm encouraging those of you that even in non-iTaukei speakers that you have some problem, whatever problem, financial problem, marriage problem, or maybe sickness of any kind, remember, we have a prayer line. There is a lot of lifeline, but this is a prayer line. This prayer line connected to heaven. Any other line is only in this world. And in this world, men have limited resources. Men have limited power and authority. But we are connected. As we sit here in Toorak, in Suva, we are connected to heaven. I'm confident to say. Because time and time and time, every day, the thanksgiving of texts are coming because of God performing miracles. Because miracle do happen. We'll pray for our nation, and we'll start with Talatala Qase Usa, praying for the vanua this wonderful morning. Emeni. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka vinaka ni siga. Sa dina, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa Turaga. Io, sa dina. Kina Turaga na vanua oqo o Viti ena siga vinaka nikua. Vinaka. Kaya na nomuni vosa, nomuni o vuravura kei na veika kece ga e sinai kina ena siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka na vanua oqo o Viti na Kalou ena siga nikua, na matanitu e tolu. Burebasaga, Kubuna kei na matanitu Tovata. Na yasana e 14 na neimami vanua Turaga. Macuata, Cakaudrove kei Bua. O Lau, o Kadavu Turaga, vaka kina o Lomaiviti Turaga. Na yasana o Tailevu, na yasana o Rewa kei na yasana o Naitasiri. O Nadroga, Navosa, o Serua, Namosi, na yasana o Ra kei na yasana o Ba. Turaga na veiyanuyanu, na veidelana, na veitokaitua kei na veibaravi vakadudua Turaga. Keitou sa cabora ka masulaka vei kemuni Turaga na siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu, keimami sa masulaka na vanua, na itikotiko vakaveiliutaki Turaga. Ena matanitu e tolu, na veikorokoro Turaga, na veiyasana, na veiyavusa vakadudua, na nodra bula. Sa cabora vei kemuni na Kalou ena siga nikua na nodra bula. Ni solia vei ira na vuku. Ni solia vei ira na vakasama, ni solia vei ira na kila ka, na vuku vakayalo, na vuku ni Yalo Tabu na Kalou. Me rawa ni liutaki kina Turaga neimami tikotiko vakavanua Turaga. Kei na vanua dodonu kei na kaukauwa na Kalou. O ni veivakarautaki kina na Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Masulaka na veikorokoro vakaviti Turaga. Na veiyavusa Turaga, na veimataqali, na veitokatoka, na veimatavuvale. Veitikotiko vagalala Turaga, au sa cabora na veiyanuyanu na Kalou. Na itikotiko vakavanua kece Turaga, au sa cabora vei kemuni. Ni mai butubutu na yavamuni na Kalou, ni kaya na nomuni vosa. A noqu itikotiko lomalagi, a noqu ibutubutu o vuravura. Ni mai butuka tiko na neimami vanua. Ni buturaka na cakacaka ni butobuto. Ni buturaka na cakacaka ni meca. Na veika kece, tuvatuva kece na butobuto Turaga. Ena itikotiko vakavanua Turaga, e siga edaidai. Keitou sa tagutuva na Kalou, keitou sa vauca. Cavuraka kece na ivesu na Kalou ni siga nidai. Ka navuci tu mai Turaga na itikotiko vakavanua Turaga. Ena kaukauwa mana na yaca i Jisu. Ena siga nidai, veisemati Turaga. Ena vuravura vakayalo Turaga. Turaga e tiko na itikotiko vakavanua, au sa masu edaidai Turaga. Ni musumusulaka Turaga na bula ni caca veiwekani. Na bula ni veiqati, na bula ni veisivisivi. Na yalo ca, na loma ca Turaga. Jisu, ena siga vinaka nikua ni cavuraka laivi, kaciva na nomuni buka waqa, ni tagutuva, ni vakama laivi na veika kece ga e sega ni vaka na lomamuni. Ena itikotiko vakavanua keimami sereka kina Turaga, na kaukauwa, na mana kei na gata ni nomuni vosa Turaga, me na curuma yani Turaga neimami tikotiko vakavanua. Ni kaya na nomuni vosa, dou sa qai samaki ga ena vuku ni vosa kau sa vosataka vei kemudou. Turaga, vinaka vakalevu na bula e veisau, na bula e sautu, kei na bula e vuaivua vinaka Turaga. Sa ciqomi tiko Turaga neimami bula vakaitikotiko, neimami bula vakavanua, na kena veiliutaki mai cake sara me yasana e ra Turaga. Vinaka vakalevu mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Keimami masu ga ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni Jisu. Na mataka ni siga nidai, sa masulaki, cabori ki vei kemuni Turaga, noqu Kalou, na matanitu lomani qo ko Viti, nodra bula na veiliutaki, na Turaga na Prime Minister, nona matavuvale, Turaga na President, nona matavuvale, na vei cabinet ministers kece, members of parliament, sa masulaki nodra bula na neimami Kalou, mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou, ni oni solia tiko na vuku, na kila ka, na lomakasa, vakaikuritaki mai vei kemuni Jiova na neimami Kalou. O keimami sa kaciva na yalo ni rerevaki kemuni vei ira na veiliutaki na neimami Kalou. Vinaka vakalevu o ira oqo Turaga, o ira liutaka tiko na neimami vanua, na veika kece Turaga noqu Kalou era lawakataka, na veituvatuva ka kece na neimami Kalou. Sa masu Turaga na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou, ni oni na toso, ni na yavala. O vinaka vakalevu Turaga, ni oni na tara tiko na mata ni yalodra na veiliutaki na neimami Kalou, na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vakatulewa vakalou, na vakatulewa vakalomalagi, na vakatulewa vakayalo era na biuta tiko Turaga, na veitalanoa kece vakayacori. Sa masu na neimami Kalou, mo ni laurai, mo ni basika Turaga, loma ni palimedi. O na neimami Kalou, o ira oqo o ira cicivaka tiko neimami matanitu. O ira oqo era raica tiko neimami matanitu. O ira oqo Jiova, o ira oqo Turaga era vakatulewa tiko na neimami matanitu. Sa masu na neimami Kalou, ke dua me laurai kea o kemuni Jiova, loma ni palimedi, nodra veiliutaki. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, me kau laivi na yalo sega ni vakalou, kau laivi na duidui, me kau laivi Turaga na lomaca, me kau laivi Turaga na yalo ni vakadavedra, me kau laivi na yalo sega ni vaka na lomamuni Jiova. Keimami sa cavuraka ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, ni tiko na nomuni vosa, ni bula na nomuni vosa, ena matata na toso, ena matata na veitalanoa, ena matata na vakatulewa kece ena vakayacori neimami Kalou. Mataka ni siga nidai, vinaka vakalevu noqu Kalou, ke dua me laurai o kemuni Jiova, mo ni na lomani, mo ni na qaravi na neimami Kalou vei ira na veiliutaki, cabinet ministers, na PS, na neimami Kalou, na mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora ki vei kemuni, ni kalougata na matanitu e nodra Kalou ko Jiova. Mataqali ko ni sa digitaka nomuni votavota na neimami Kalou. Ni qai wanonova na neimami vanua, wanonova na nodra bula na veiliutaki na neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu, mo ni toso, mo ni na yavala, tara tiko na mata ni yalodra na neimami Kalou. Turaga, ni bula ko i kemuni e lomadra, ni bula ko i kemuni Turaga e nodra bula. Ena duatani Turaga nodra veiliutaki, ena duatani na ka era cakava, ena duatani Turaga nodra vosa, na neimami Kalou, ena vanua cava era tiko kina. Sa masu na noqu Kalou, ni qai lomana neimami vanua, o ira na veiliutaki, na veitabacakacaka vakamatanitu kece na neimami Kalou. Vei ira na veiliutaki kauta sobu sara na neimami Kalou. Vinaka vakalevu ni na toso, ni na yavala, na vei ministers kece Turaga, o ratou na opposition, to ni veisaqa. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. O mo ni laurai, mo ni basika, mo ni cakacaka mana na neimami Kalou. O me na laveti, me rokovi, me dokai, me vosa vinakataki na yacamuni Turaga. Ke dua na vanua me ra na rai kina, me ra na raici kemuni vagumatua, me ra vakanamata ki vei kemuni, mo ni vakaliuci na loma ni matanitu na Kalou. Ka kece mo ni vakatulewa kina Jiova, ena mataka ni siga nidai. O i kemuni na Kalou sa bula, kemuni na Kalou ko ni lewa, kemuni na Kalou ko ni taukena na ka kece ga. Kemuni vakatikora e dua, ko ni rawa ni vakasivo e dua. Ia keimami sa vakararavi ka vakanuinui ga vei kemuni Jiova. Neimami matanitu lomani ko Viti, me dua na matanitu duatani, dua na Viti vou, dua na Viti vinaka na veisiga ni mataka. Baleta ni o Viti sa rai ga ki vei kemuni Jiova, mataka ni siga nidai. Keimami sa ciqoma na vakabauta, na yalo ni rerevaki kemuni. Ciqoma na vakabauta, na yalo ni lomani kemuni. Ciqoma na vakabauta Turaga, me ra na vakalougatataki vei kemuni Jiova, mataka ni siga nidai. Me laveti, me rokovi, me dokai na yacamuni Jiova. Vakarokorokotaki na yacamuni, yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni Jisu. Haleluya. Neimami Kalou, keimami veivuke masu tiko ena mataka ni siga nidai, sa nanumi kina na nomuni lotu sa bula ena neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakatara na veisoqosoqo lotu vaKarisito era sa dabe, era bula, era toso tiko ena vanua oqo. E sega ni neimami, e nomuni tiko na neimami Kalou ena siga vinaka nikua. E sega ni dua na ka e caka vakaveitalia. veitalia. Ka kece sa caka, sa cakava ko koya. Sa sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Sa masulaki na veisoqosoqo lotu vaKarisito ena siga vinaka nikua. Sa masulaki Turaga na Christian Mission Fellowship, Talatala Qase Suliasi Kurulo, kei ira kece sara na matavuvale vaka CMF e Viti, vuravura, ena siga vinaka nikua. Sa masulaki Turaga na toso, masulaki na ituvatuva, na vatavata era lako. Vinaka vakalevu Turaga na ka yaga levu era sa cakava tiko ki na neimami vanua ena siga vinaka nikua. Era veisau tiko kina o ira na tamata, veiciqomi tiko kina na veimatavuvale. Sa toso tiko na ligamuni ena siga vinaka nikua. Masulaki na Assemblies of God, Talatala Qase Mosese Cakau, nona matavuvale kei ira na kena mataivalu, na noqu Kalou. O Turaga, o ratou mai Saru, o ratou mai Nakurakura, o ratou i Kalivari, vata kei ratou na Triple C, o na kena veivalenilotu lalai, na kena veitalatala qase. O Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na bukawaqa vakalomana ni na toso tiko, na cakacaka mana tiko. O na vakalesui tiko na yalo me ra lesu tiko vei kemuni ena siga vinaka nikua. Me cecebuya tiko na droti ni Jisu Karisito ena isoqosoqo lotu vaka Assemblies of God ena siga vinaka nikua. Me laveti tiko na yacamuni, vosa vinakataki tiko na yacamuni. Keimami ambassador wale ga vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Na All Nation Christian Fellowship, Talatala Qase Epeli Ratabacaca, o Radini, o ratou na gone, o ratou tiko mai vavalagi. Au sa masulaka Turaga ena siga vinaka nikua. Ko ira na italatala qase, ko ira na talatala veivuke, o na headquarters, na kena veivalenilotu, o ira na veiqaravi, liga ni cakacaka na noqu Kalou. Sa masulaki ena mataka ni siga nidai. Jiova, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. O vinaka vakalevu ni na toso na Yalomuni na Yalo Tabu ena nomuni lotu sa toso tiko ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na Baptist Church, na Salvation Army, na Presbyterian. Au sa masulaka na Kingdom, Talatala Qase Tui Koro, Kolinisau. Au sa cabora ki vei kemuni o ira na veivuke, o ira na kena italatala, o ira na kena mataivalu, matavuvale, o ratou na gone, o Radini. Au sa masulaka ki vei kemuni, Jiova na noqu Kalou. O ligamuni matau sa dau dina me turavita nona bula. Vanua e dau vakaitavi kina, vanua e vakavuvuli kina, vanua e vunau kina Turaga, me levu na yalo me ra lesu, me ra lesu vei kemuni ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na tabana levu. Au sa masulaka na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. O Turaga, au sa masulaka na turaga na peresitedi, nona ivukevuke, turaga na vunivola levu, Talatala Qase Ili Vunisuwai, kei na kena nona ivukevuke. Au sa masu na noqu Kalou, komiti ni leqa. Au sa masulaka o ira kece na italatala qase na veiwasewase. Au sa masulaka o ira na italatala na veivalenilotu, veitabacakacaka. Au sa masulaka na veivakatawa, o ira na dauvunau, o ira na siga dina, na matasere, o ira na Sunday school, MYF. Au sa cabora ki vei kemuni Jiova na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni na kuretaki tiko na neimami vanua. Ena yavalati tiko Turaga, ni via toso tiko na Kalou ki na neimami vanua. Era na duri o ira na nomuni tamata ena veisoqosoqo lotu, era na kaya ni ko Jisu na vu ni bula, Jisu na vu ni tucake tale. Ena siga vinaka nikua, sega ni guilecavi na ekelesia. O Turaga na Archbishop, au sa masulaka o ira na kece na bete, o ira kece na vakavuvuli, o ira kece na ivakavuvuli, o ira kece na veiqaravi, o na veiparisi taucoko, au sa cabora ki vei kemuni. Aleluia, noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni na toso tiko na Yalomuni na Yalo Tabu ena cakacaka mana ena veidraki ni bula cava ga keimami dui tu kina ena siga vinaka nikua. Masulaki na lotu Kavitu, o na headquarters ka tu qori mai Tamavua, vata la kina mai Suva Vou. Au masulaka na nodratou porokaramu ena Hope FM ka vata la kina Hope Television. Vinaka vakalevu Turaga, vakadewataki tiko na lomamuni savasava. Au sa masu na noqu Kalou, o ira na italatala qase, o ira na peresitedi, o ira na veivuke, o ira na general secretary, o ira tale ga na kena assistant, na veitalatala qase, o ira na liga ni cakacaka, mataivalu, aleluia, ni lotu Kavitu i Viti kei Rotuma. Au sa masulaka Turaga na toso kaukauwa, na toso qaqa, me dokai, me rokovi kina na yacamuni ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka Turaga na yalo ni veilomani. Au sa masulaka na yalo ni tutaki kemuni. Ke dua na ka me keimami tutaka, me keimami tutaki kemuni. Me vunauci na ca, o me rusa laivi na ca ena neimami maliwa. Me ra lomani ko ira na ivalavala ca, qai vunauci na ca ena keimami maliwa. Vinaka vakalevu Tamaqu ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na vatavata e rawa ni keimami mai dabe kina me masulaki na neimami vanua, na lotu, na vanua kei na matanitu. Sa dokai, rokovi kina na yacamuni ena veivanua e rogo yani kina ena veivolamata ka vakatale kina veiteleviseni. Au sa masu na noqu Kalou ni na lutu tiko na nomuni vosa, na veimasulaki ena mataka ni siga nidai. Ena lutu tiko na veivanua e dodonu me lutu kina. Veivakararamataki ena vanua e veivakararamataki, veivakabulai ena vanua e dodonu me veivakabulai kina. Baleta na nomuni vosa e bula, malai na cocovi ira sara kena sena. Ia na vosa ni noda Kalou sa tudei ka tawamudu. Oqo na neimami masu. Keimami masu sega sara na yaca tani. Keimami masu ga na yacamuni Jisu, a neimami Turaga sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. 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 Aleluya. Aleluya. Emeni, qase levu. Drau tiko na talatala qase. E so vei ira na vakarorogo tiko mai qo, o ira sega ni text mai. Era sa qiritaka oti tiko ga mai na ka era gadreva me masulaki. Matai ni ulutaga, e dua na gone yalewa yabaki 15 e vakarorogo tiko qo mai Banaras mai Lautoka. E sa sele oti na dibina. Ia, sa vuvu ca tale tiko mai na gone nikua. Nikua e dodonu me lai vuli, sa sega ni lai vuli, sa tiko voli ga i vale, sa qai kerea mai na marama na tinana me masulaki na gone yalewa oqo. Kerea tale tiko ga, kerea ni masulaki na nodratou bula kece vakamatavuvale. Kena ikarua ni ulutaga, na marama koya kau mai na noa, mild stroke, sa vosa rawa na mataka ni siga nikua. Sa qai kerea tiko mai o iratou na luvena, sa qai vo tiko na ligana kei na yavana, me vakayaco ka kina na Kalou. Turaga, keimami sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Masulaki mai Banaras, e dua na vale tiko kina dua na gone yalewa. Au sa masulaka na mawe ni sele. Au sa masulaka, Turaga, na nomuni cakacaka na toso ena siga vinaka nikua. Au sa cudruva na gaga ni sele. Au sa cudruva na mate. Au sa cudruva na mavoa. Au sa cudruva na mosi. Au sa command-taki iko, masela, vei iko kei na nave e cakacaka mana ena siga vinaka nikua. Au sa vakaroti iko ena vanua e tiko kina na mavoa, na mawe ni sele makawa. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni na sota, ni na vinaka, ena kau laivi na nana, kau laivi na vuvu ca, rusa laivi na ka e ca kece ga ena mana ni yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Ke tiko kina na gaga, au sa saruaka ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa vosa ki na mavoa, au sa kaya vei iko mavoa, mo mavo, mo vinaka mai ena yaca i Jisu. Ena duri cake gone yalewa, cakava na itavi e dodonu mo cakava ena siga vinaka nikua. Au sa masulaka na marama ka tauvi koya na stroke. Au sa masulaka na ua kei na viciko. O iko na yalo ni stroke, iko na yalo ni galu, iko na yalo ni tu vakadua, iko na yalo ni davo, iko na yalo ni veivakatotogani. Au sa cudruvi iko ena yaca i Jisu. Biuta na marama, biuta na sista, biuta laivi ena yaca i Jisu. Lako ki na vanua na nomu itutu, nomu itikotiko, na drano bukawaqa mai eli. Ena siga vinaka nikua, au sa vakaroti iko masela, au sa vakaroti iko viciko, au sa vakaroti iko nave, au sa vakaroti iko na livaliva ni yago toso, na livaliva ni yago toso. Me laveta na ligana, me laveta na yavana ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena vanua e davo tiko kina, nona isulu, nona idavodavo, na lalaga ni vale, na sini ni vale, na floor ni vale, na kena maliwa lala, na ka e rogoca ena mataka ni siga nidai. Au sa vosa vei iko viciko, au sa vosa vei iko masela, au sa vosa vei iko na kuli, na lewe, na sui, na uto ni sui. Cakacakataki iko ena mataka ni siga nidai. We receive healing. Keimami sa ciqoma na bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Keimami ciqoma na bula vinaka. Me tukuni yalotaki na cakacaka mana i Jiova. Ni ko Jisu Karisito sa cakacaka mana tiko ga ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Tamaqu. We receive healing. Keimami sa ciqoma na bula vinaka ena mataka ni siga nidai. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. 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 Rawa ni ra kerei wale ga qase levu me kakua na qiri mai. Kerei ni ra text tu ga mai, e? Sa kerekere tu ga ni vei keda na lewe ni vanua, kevaka ni yalovinaka me kakua ni vakataotaki na neitou veimasulaki tiko na mataka ni siga nidai. Qai text tu ga mai. Kevaka o sega ni text rawa mai, ia qai qiri mai ni oti na 12. Baleta ni gauna ena qiri mai kina na tao sara ga na neitou veimasulaki tiko yani baleta ni na text e dodonu me lako tiko ga mai. Sa kerekere tu ga ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Emeni. Dua ga na vakavinavinaka tiko qo qase levu, meu wilika wale mada ga. Ni bula talatala. Au via vakavinavinakataka tiko ga yani na veivakabulai ni Kalou vua na luvequ ena sa mai vula rua qo. Au a text tiko yani na macawa sa oti ni tiko na luka ki na nona system ka vakavuna tiko na block ni ucuna kei na kena vakere tiko na nona icegu. Au vakavinavinakataka ga na Kalou na nona veisereki. Vinaka saka vakalevu na veimasulaki. Ni kalougata tiko. We are blessed with this program. Our family looks forward to it every day. Aleluya. Talatala qase Lino, dua na gone qo yabaki 3. Sega tiko ni taubale rawa, sega tiko ni vosa rawa. Rau sema tiko mai qo vaveitinani. Kerea ga, kerea ni masulaki talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga levu ni siga nidai. Kemuni ko Jiova Rafa, na Kalou ni veivakabulai. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana, kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau. Sa masu na noqu Kalou, vanua cava e vakarorogo tiko mai kina Turaga na gone oqo. Au sa masu na noqu Kalou, na viciko, na lewe, na dra, na sui ni yago ya Turaga. Turaga, keitou sa vakatusa na siga levu nikua na bula, taubale tale ena yaca i Jisu. O noqu Kalou, vinaka vakalevu ni o kemuni na Kalou sa bera vakadua ni druka e dua na gauna. Yaca ni bula, yaca ni qaqa. O na kaukauwa ni yacamuni, kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Koya na kaukauwa vata ga ya, au sa masu na noqu Kalou. Au na command-taka kina na yavana, command-taka kina Turaga na ua ni yavana, na sui ni yavana. Sa masu na neimami Kalou ni na yavala ena taubale tale ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, ko ni na toso, ko ni na yavala. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Veivakurabuitaki na yacamuni. Ena tukuni yalotaki na nomuni cakacaka mana na Kalou ena siga levu ni siga nidai. Au sa masulaka noqu Kalou na bula cauravou oqo. Me na vakadinadina bula nona matavuvale tale ga. Sa cabori ki vei kemuni ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, au sa vakarota Turaga malumalumu ni yava, yaca i Jisu, me vakatikitiki tani. Vakaroti, cavuraki ena yaca i Jisu. O noqu Kalou, na lewe, na dra, na sui, sa masu na neimami Kalou na siga levu nikua, ko ni na tara, ko ni na vakayaco ka, cakacaka mana kina neimami Kalou, mataka ni siga nikua, na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O na yaca ni qaqa, yaca ni bula, yaca Turaga keitou vakatusa na siga levu nikua, ena kauta mai na bula vua na cauravou oqo, ena qarava nona itavi, ena vuli tale, baleta o kemuni sa bera ni veisau. Vinaka vakalevu na Kalou ni siga levu nikua, sa ciqomi na bula nona matavuvale, sa cabori ki vei kemuni, me ratou na raica ka sarava ka vakadinadinataka nikua ni o kemuni na Kalou ka sega tale ni dua. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Turaga, na we ni kemuni kuita na vakabulai kina na cauravou oqo. Ena tukuni yalotaki na ka ko ni rawa ni cakava Jiova, mataka ni siga nidai. Yacamuni Jisu sa bera ni veisau. Sa tu ga vei kemuni na bula. Rarama ni tamata na bula. Vinaka vakalevu na Kalou. Ke sa rai ni rai na mataboko, rogo na didivara, e tu cake na wamalai. Siga levu nikua keitou vakabauta na yaca vata ga oqo, rawa ni vakabula na gone oqo. Ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu ni na toso, ni na yavala. Vakarokorokotaki na yacamuni Jiova ena siga levu ni siga nidai. Ciqomi tiko na bula, sereka tiko na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Emeni, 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 emeni. Talatala qase Usa. Dua na gone yalewa oqo e vuli tiko na special school, e Miriama. Sa ratou sarava tiko na nona matavuvale na veisau levu sa cakava tiko vua na Turaga. Ratou kerea tiko ga mai me kerea ni masulaki tale ena mataka nikua kei na nodratou matavuvale. Kei na kena ikarua e dua na momosi ni yago, na mosi ni daku, na mosi ni sarisari kei na yava. Ke vakauasivi na yavana ruarua ni sa mai vuce tiko na mataka vinaka ni siga nikua. Kerea ga na veimasulaki kei na ura ni kisi ya. Turaga, keitou vakarota na Kalou na malumalumu e tovo tiko na marama oqo ena siga vinaka nikua mai na buradelana, me yacova na qeteqete ni yavana. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Turaga. Keitou sa vauca Turaga Jisu na kaukauwa ni mate kei na waka ni mate. Mo mate laivi, mo rusa laivi. Iko na waka ni mate ni siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena kaukauwa ni nona vosa. Sa tamusuki na nomu inaki kece ga ena siga vinaka nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni dra. Turaga, keitou sereka na kaukauwa ni nomuni dra. Me na robota na yagona taucoko na Kalou. Me na cakava na cakacaka ni veivakavoui. Baleta o kemuni ni sa lako mai me rawa na bula. Me rawa vakalevu sara. Keitou sa ciqoma na bula. Keitou sa semata vata neitou vakabauta na Kalou. Turaga, ni sa yaco na veivakaukauwataki vou Turaga ena nona bula na nomuni vada. Ena siga levu nikua Turaga. Keitou masulaka tale na bula nei Miriama ena siga nikua. Vakavinavinakataki tiko na bula. Vakavinavinakataki tiko na veivakacokotaki ena vuli, ena vuku kei na yalomatua ena mataka edaidai. Baleta na cava Turaga, o kemuni duadua ga o ni solia na vuku. Vinaka vakalevu na vanua sa mai yacova. Keitou masu na Kalou me vakaikuritaki na Kalou ena vanua sa mai yacovi na Kalou. Masulaki tale ga na bula ni matavuvale. Turaga Jisu, na veika e gadrevi ena loma ni matavuvale me sotavi kina na bula ni matavuvale. Keitou sa masu, keitou duavata Turaga ena matavuvale nei Miriama. Vinaka vakalevu na nomuni veivakaukauwataki. Na veika ratou gadreva, na veika ratou segata, na veika ratou vakasaqara Turaga. Ni bera ni kemu kerekere o kemuni o ni sa kila oti tu na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu ni ko ni sa sotavi Miriama kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na veivakabulai vei Naue ena mataka edaidai. Keitou sega ni guilecava na vakalesui vei kemuni na lagilagi, na rokovi, na dokai. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Aleluya. Turaga na qase levu, dua na text qo e gole tiko mai Labasa, e wase 4 tiko na text qo, e. Matai, o Nau, e milamila tiko na ligana imatau sa vaka lai drimi mai. Na luvena tagane kalasi 3, e yavana imatau e laurai tale tiko ga vua na mataqali mate vata ya. Na dua tale, koya sa interview oti o Nau, waraka tiko na macala ni nona interview, kei na kena ikava, na nodrau sausaumi ga na vanua ratou dinau tiko. Aleluya. Keitou ga vakarorogo tiko mai Labasa vata kei kemuni kece sara, e tauvi kemuni tiko na mate ni kuli. Qo sa masu vata qo. Na vanua kece ni vakarorogo mai kina, mai Kadavu, se vakarorogo tiko mai Lau, vakarorogo tiko mai Lomaiviti, yasana e 14. Au vakabauta na masu nikua, na masu ni kuli i Labasa. Ciqoma tale ga me nomu na vanua ko tiko kina. Turaga, keimami sa masu. Au sa cudruva na yalo ni milamila. Au sa cudruva na yalo ni kawa. Au sa cudruva na cudru kei na curses. E tiko na yalo mai eli, na yalo mai bulu, na yalo ni lomaca, yalo ni sisivo, yalo ni suisuia, yalo ni butobuto. Au sa vauca. Au sa vauca kece me vagalalataki mai mai na yago ena gauna sara ga oqo, me kau laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa cudruva na yalo ni tauvimate, na yalo ni leqa, na yalo ni veivakalolomataki, na yalo ni veivesuki. Au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ko e tiko vei na, ko e tiko vei gone, e tiko na kawa kei na kena manumanu, au sa cudruvi iko na manumanu ni drimi, iko na manumanu lako tani, manumanu duka, iko na manumanu ni veivakatotogani. Kauta mai na milamila, kauta mai na duka ki na vale. Au sa cudruvi iko, biuta na bula. E sega ni dodonu mo tiko i keri. Au sa vesuka na nomu kaukauwa. Au vesuka na kaukauwa ni butobuto. Au vesuka na kaukauwa ni yalo velavela. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Clear. Get out in the name of Jesus. Lako tani mai. Ena yaca i Jisu. Turaga, au sa sereka na ilumu. Au sa sereka na bula. Au sa sereka ki na yago, ki na kuli. Au sa sereka ki na lewe, ki na viciko. Na dra, na kena veidrodroyaki. O, na dra savasava, na dra vinaka. Sa i koya na dra i Jisu, me curuma na dra. Me curuma na system taucoko mai bure delana me yaco sara i qitiqiti yavana. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa ciqoma na bula. Keimami sa ciqoma na bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. Bula iko na marama qori tiko mai Labasa. Bula na luvemu. Veisotavi ki na cakacaka, na interview o sa lako kina. O, keimami sa vakatusa na vinaka. Keimami sa vakatusa na bula. Keimami sa vakatusa na veisotavi. O, vinaka vakalevu Turaga. Bula ni matavuvale. Bula ni matavuvale. Na gagadre ni matavuvale. Na yaca i Jisu. We receive it right now. Right now. Right now. Hallelujah. Iko na mate ni kuli ka vakarorogo tiko mai na veisaqata ni bula. Na ivola mate na television. Na bo, na milamila, na maka ena kuli, na sega ni mavo rawa ni tauvimate. Au sa cudruvi iko na mate ni kuli ena yaca i Jisu. Sega ni dodonu mo tiko i keri. Every curses, I bind you in the name of Jesus. And I pronounce healing. Healing in the name of Jesus. Right now, in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Dua na veivakalotutaki a caka mai Wainibuku. Sa oti e dua na bogi, sa qai lako yani e dua na veitinani. E tauvi iratou tiko na drimi, sa cauravou levu, e. Au kila niu sa dau tukuni yalotaka oqo. Ka ga ratou sa lako yani sa sega ni caka tu na veivakalotutaki. Keitou oti ga na Vakaraubuka. Ia o ratou lako yani bogi ni Vakarauwai. Ia na draiva ni taxi e turaga lotu. E Penitiko tiko na turaga oqo, e qase tale tu ga ni lotu. Sa qai tukuna, ia dou lako ga i kea. Na vanua ga ka duri kina o talatala. Dou lai tara na soso ya, dou boro yagona. Ia, ya na siga Vakarauwai. Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti, Tusiti. Sa mira kece na drimi. Ia, ke bale e rawa. Drimi se milamila se cava. Ia. Ke dua na mate vakatevoro se mate vakavuniwai. Ni takoso na Kalou, o koya e vuniwai ni mate kece ga. O veivakayaloqaqataki tu ga vei ira sa tu mai nikua ni Kalou e rawa ni cakava. Dua na ka, sega ni vakacava tu na vakasisila kei na dede ni mate tu vei keda. Ke 30 na yabaki, se 12 na yabaki, se dua ga na yabaki. Vua na Kalou na, he's a master of time. Amen, e? Hallelujah. Amen, qase levu. Tale qase Lino. Rua ga na kerekere tiko qo. Matai, dua na gone yalewa e yali tiko mai na nodratou vale. Sa siga rua nikua. Sa sega tiko ni dua na gaunisala veitaratara, ratou sa kerea tiko mai me kerea ni masulaki. Kena ikarua, e dua na gone oqo e kerea tiko mai me masulaki na veilewai nei tamana. Veilewai kei na nona cakacaka. Na cai tamana, o na cavuta ga na mata ni yaca, o Asesela. E ratou sema tiko mai oqo na matavuvale oqo, qai kerea ga na rua na masu ya. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na siga levu ni siga nidai. Kalou dau cakacaka mana, veivakurabuitaki na yacamuni. Sa masulaka Turaga noqu Kalou, nona bula Turaga nomuni cauravou noqu Kalou. E yalo tiko na gauna oqo, sa cabora na nona bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni o kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau. Vinaka vakalevu Turaga ni yalo, e nomuni na yalo kece ga. Yalo ni qase, yalo ni gone e nomuni. Sa masu na neimami Kalou, vanua cava e tiko kina na gauna oqo, me na lesu tale mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. O noqu Kalou, ni ko ni na tara na mata ni yalo ya, vanua cava tiko na ivesu beka. E vakawelei beka tu na yalona. Sa masu na neimami Kalou me na lesu tale mai. Yaca i Jisu. Turaga noqu Kalou, sa vakarota na yalo ni veimurimuri, au vakarota na yalo ni ka vakavuravura, na veika vakayago, na ivesu ni vakailala, na ivesu beka Turaga noqu Kalou era kauta tu na veisureti eso era lako kina. Sa masu na neimami Kalou, se dua beka na ka e lako curuma, sa mani biuta kina na matavuvale. Au sa masu na neimami Kalou, yalo ya au sa kaciva me lesu tale mai ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, ni ko ni na restore-taka na bula ya e loma ni matavuvale. Vanua e wili kina, na vanua e dodonu me lesu kina. Sa masu na neimami Kalou na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni o kemuni ko Jiova Sama, Kalou ni veiyasana. Ni keimami masu tiko yani ke na Kalou, na vanua e tiko kina na yalo na gone yalewa oqo, ni na vakalesulesu tale loma ni nona matavuvale, mataka ni siga nidai. Keimami sa ciqoma tiko yani nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga, o i kemuni se bera ni veisau. Kemuni sa cakava oti, ko ni na cakava tale, kemuni na cakava tiko ga. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na matai ni tukuni, matai ni ulutaga ya, karua ni ulutaga. Sa masulaki noqu Kalou e dua na veimasulaki e gadrevi tiko na bula ni qase Sela, na vanua e tiko kina na nona veilewai. Sa cabora na bula ki vei kemuni Jiova. Tamaqu, kemuni lewa na ivola, na ka kece ya Turaga. O noqu Kalou, kemuni, e nomuni na ka kece ga, nomuni na lewa. Yacamuni ko veivakurabuitaki. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, nona veilewai. Vinaka vakalevu na Kalou, ni o kemuni Turaga, ni na kauta laivi, ni na bokoca na ka kece Turaga. Me vaka na inaki, na gagadre tiko loma ni matavuvale. Koya na cauravou e biuta mai, nona vinakata e masulaki na turaga na tamana. Sa masu na neimami Kalou. Kemuni na inuinui ni sega na inuinui. Kemuni na sala ni sega na sala. Kemuni na katuba ni sega na katuba. Keimami sa masulaka na nona bula ki vei kemuni. Kauta laivi na rere, na madua, na ririko. Tu beka na eso na ka e sega ni vakalou. A vesuki tu na nona bula. Yaco kina na veilewai ya. Au sa masu na noqu Kalou. Ni o kemuni na Kalou, yacamuni ko veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu nikua Turaga, au sa masulaka na nona bula. O Turaga, ena boko na nona kisi ni veilewai. Ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu ni na toso, ni na yavala Jiova. Ena mataka ni siga nidai. Ena yaco na bula ko ni na veisereki. E kau laivi Turaga na wari, na lomaleqa. O ratou vakananuma e levu na ka, o ratou waritaka levu na ka. Baleta ni tama ni loma ni dua na vuvale. Keimami sa masu na neimami Kalou. Ni ko ni tara na bula ni tamata, ko ni tara na bula ni loma ni matavuvale. Ena sega ni dua na ka e lomaleqataki. Baleta o kemuni sa veiliutaki, ko ni sa kavetanitaka na bula. Vinaka vakalevu na siga levu nikua. Sa ciqomi na sereki, sa ciqomi na bula, sa ciqomi na nona lesu mai na gone ya Turaga, loma ni nona matavuvale. Ciqomi tale ga ni na bokoci na kisi ni veilewai. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Oqo na neimami masu. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talega Seusa. Dua na nau e kerekere tiko mai Lautoka, e sema tiko mai qo, na buawa ni mata. Qai kerea tiko mai o koya, kerea ni masulaki me break-taki na curse e muri koya tiko, e. Na kena ikarua mai Caubati, kerea tiko me masulaki na matavuvale, na nodratou bula na lewe ni matavuvale, na tauvimate eratou lako curuma tu, kerea ni vakayaco ka na Kalou na nona veisereki ki na bula ni matavuvale qo. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga, keitou masulaka na matavuvale mai Caubati. Aleluya. Na cava e muri iratou tiko Turaga, na vosa e muri, na curse Turaga Jisu, na vosa ni vakalelewa. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu Turaga. Ke sa tusaqata, vauca vesuka Turaga Jisu. Na vosa kece e tau, keitou sa vakasuka kece. Ena vanua cava e lutu mai kina, na gusu cava e lutu mai kina na vosa ya. Turaga, na vakalelewa beka Turaga, se cava e vakayacori. Keitou sega ni via kila, na ka ga keitou kila. O, keitou sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki keitou. Vinaka vakalevu Turaga, keitou masulaka na vanua cava e sema kina Turaga. Na mate kece Turaga, ena siga vinaka nikua ni seleiwau ni Yalo Tabu. Keitou sa masulaka Turaga, na vanua cava e sema kina na mate ya. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keitou masuta, keitou kaciva na dra i Jisu. Me na curuma Turaga na nodratou bula vakayadudua. Mai na buradelanadratou me yacova na qeteqete ni yavadratou. Na sala ni dra Turaga me vakayacora na cakacaka ni veivakasavasavataki kei na cakacaka ni veivagalalataki Turaga. Ena mataka vinaka nikua, keitou sa ciqoma na bula, ciqoma na sereki, ka keitou sa sereka tiko yani Turaga ena loma ni matavuvale mai Caubati Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nidai, keitou masulaka tale ga Turaga na marama ya na Kalou. Ena siga vinaka nikua, ena vuku ni mate na Kalou, ena vuku ni sasaga na Kalou, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena vuku ni bau ni mata Turaga. Ena siga vinaka nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, Keitou sereka na kaukauwa ni nomuni vosa. Turaga, na vanua e sega ni matata, ni vakamatatataka Turaga. Na nave taucoko ni yaloka ni matana Turaga. Keitou masuta na ligamuni. E sega vakadua ni lekaleka ena dua na gauna. Turaga, me na cakava na cakacaka ni veivakabulai. Keitou gadreva na nomuni dra me na curuma, tara Turaga na yaloka ni mata Turaga. Na vanua sa yaco kina na vuniwai Turaga, o ni qai tekivu kina na Kalou. Keitou sa vosataka na matata. Keitou sa vakatusa na bula Turaga. Ena siga vinaka nikua, ena yaca kaukauwa mana, ena yaca i Jisu. Kevaka e dua na ka e caka tiko Turaga, daidai keitou tusaqata, vauca, tagutuva kece ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Na mataboa kece Turaga, e daidai keitou sereka na bula Turaga. Me matata, me rawa na rai na Kalou. Baleta na nomuni vosa e kaya Turaga, o kemuni ni sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana sa sikova, sa ciqomi tiko ena siga vinaka nikua. Sega tale e dua na yaca, ena yaca ni Luvemuni ko Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Qase levu, e dua na kisi e toka oqo. E dua na gone yalewa e yabaki 9, gone yalewa ni Nukubalavu mai Savusavu. E davo tiko oqo na ICU mai Labasa. Na luaraki dra. Sa kerei tiko mai kina na veimasulaki. Kena ikarua, e dua na marama oqo ena viavia wekani toka rau na mate oqo, na turu ni dra, sa lai lako vata na mosi ni daku ke sa lai mosi kina na vurena. Na marama e rua ga na kisi ya, qase levu. Jiova na neimami Kalou, sa masu vei koya na gone yalewa e tiko na ICU mai Labasa. Vanua sara ga e davo toka kina. Vanua sara ga e davo toka kina. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa cudruva na tauvimate, na luaraki dra, na baca e tiko i loma. Au sa vosa vei iko na yalo ni tauvimate, spirit of infirmity. I'm speaking to you, spirit of infirmity. Iko na yalo ni tauvimate, iko vakarogoci au tiko mai qori, au sa vauci iko. Biuta na gone yalewa mai Nukubalavu e davo tiko qori. Biuta, lako tani, lako tani. Sega ni dodonu mo tiko i keri. Au sa vakatalai iko tani ena yaca i Jisu ena siga nikua. O iko mo taura nomu tauvimate, taura nomu baca, lako tani ena yaca i Jisu. Ni sega ni dodonu mo tiko i keri. Au sa cudruvi iko ena yaca i Jisu. Turaga, au sa sereka na ilumu vakalomalagi vei koya na gone yalewa oqo. Au sa masulaka na lewe, au sa masulaka na gacagaca, au sa masulaka na ua, na viciko, au masulaka mai bure delana me yaco sara i qitiqiti yavana. Au sa sereka na bula, au sa sereka na bula, au sa sereka na bula ena yaca i Jisu. Na kaukauwa me mudu vakadua na luaraki dra. O iko na luaraki dra, mudu vakadua ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua. We receive healing power. We receive healing power in faith in Jesus right now. Hallelujah. O Turaga, au sa masulaka tale ga na marama tu Nukudrabalavu. Au sa masulaka Turaga, sa lai mosi tiko kina na vurena. Sa mosi na daku, na masela. Au sa masu na yaca i Jisu, o iko na ka ni gone. O iko na tiko mai kina na ivurevure ni sogo, cegu, rauta. Ena yaca i Jisu. Sogo, cegu, rauta. Mudu ena yaca i Jisu. Au sa vakaroti iko tauvimate, lako tani. O, lako tani ena yaca i Jisu. Au sa masulaka na bula vinaka. Au sa masulaka na veisereki. Au sa masulaka na kaukauwa. Au sa masulaka na veivakatorocaketaki. Jisu. Oh, we receive healing. We receive healing right now. The blood that is coming out from the mouth, the blood that has been issues for a long time. Oh, we receive healing. Complete healing. Complete healing in the mighty name of Jesus. This is our prayer. This is our prayer request. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. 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 Hallelujah. Vei ira tiko ga na qiriqiri tiko mai qo, na kerei tiko ga me ra vosa oti ni na sega ni ciqomi nodra qiri. Hallelujah. Talatala qase Lino. E dua na tama e kere tiko mai qo, kere ni masulaki me veivuke na Kalou na nona vakasaqara tiko e dua na vale me ratou bula kina vakaveitamani. Na kena ikarua ga, e dua na marama e tauvimate tu mai qo sa 7 na yabaki. Na kerea me vakacoka na Kalou kina na nona bula, ni salavata tale tiko, ni sega ni dina tiko na oti na tagane vei koya. Na levu bula ni lasa i tuba. Talatala qase. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na siga levu ni siga nidai. Sa masulaka Turaga na matavuvale. E kerea tiko Turaga ratou masulaka tiko dua na vale. Sa masulaki vei kemuni Jiova na neimami Kalou, loma ni matavuvale oqo. Me vaka na nodratou gagadre keitou dabe kina na siga levu nikua. Keimami sa masulaka, cabora ki vei kemuni na Kalou. Kemuni ko Jiova Jaire, Kalou dau veivakarautaki. Kemuni na Kalou sa bera vakadua ni veisau na Kalou. Kemuni dau cakacaka mana. Sa masu na neimami Kalou, kemuni na veivakarautaki. Bula na veisiga, ka ratou gadreva, na ka ratou vinakata. Kemuni na vakarautaka na vale vei iratou. Me vaka ni ratou tiko vata vakamatavuvale, bula vakaveitamani, bula vakaveitinani. Noqu Kalou, kei na bula na veisiga, sa masulaka Turaga. Kemuni ko ni kaya Turaga me keimami kakua ni lomaleqataka na ka keimami kania, ka keimami vakaisulu kina, se na vanua keimami tiko kina. Sa masu na neimami Kalou, me vaka na nodratou vinakata, keitou dabe kina na siga levu nikua na yalo e vakabauti kemuni. Kemuni na tara na veimata ni yalo, me vaka na ka ratou vinakata ko ni na veisotavi kina ena siga levu ni siga nidai. Vinaka vakalevu noqu Kalou, na toso ni na yavala. Vinaka vakalevu Turaga, vakadinadinataka vei iratou na neimami Kalou. Ni o kemuni Turaga sa bera vakadua ni veisau. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka na matavuvale gadreva tiko na vale ki vei kemuni Jiova. Kemuni na Kalou na veivakarautaki, kemuni o Epenisa na vatu ni veivuke. Era ni yawa kece na tamata, kemuni voleka, yawa e sulu totokara. Nodratou tagi, nodratou leqa, nodratou gagadre, nodratou vatavata ira lago, nodratou lawalawa ka. Sa masu na neimami Kalou ena siga levu nikua, kemuni na vakayaco ka. Ni yacamuni ko Jaire, kemuni na Jaire, siga levu nikua. Veivakarautaki, ligamuni sega vakadua ni lekaleka ena dodo Turaga, ena bless-taka na nodratou bula, nodratou matavuvale. Vinaka vakalevu ni ratou na tukuni yalokataka na ka ko ni rawa ni cakava Jiova. Turaga, e sega ni rawata na ilavo, ena sega ni rawa na ka ni vuravura oqo. Ia Turaga, e kalougata ga na tamata e vakararavi kemuni, ka nuitaki kemuni taudua ga. Sa masulaka tale ga noqu Kalou, dua na marama 7 na yabaki ni tauvimate. Sa masulaki tiko na nona bula. Turaga, au sa vakarota. O iko na yalo ni tauvimate, vesuka, vauca, talaraka ena yaca i Jisu. Vakamai, yalo ni tauvimate, vakatikitiki tani. Biuta na marama qori ena yaca i Jisu. We command you in the name of Jesus. Leave that body right now. There is the temple of God. Turaga, vinaka vakalevu ni na toso, ni na yavala. Jiova na neimami Kalou. Ke 7 na yabaki na tauvimate, nikua ena bula. Right now, right here. We command healing right now in the name of Jesus. Au vakarota na veiyalo cala, yalo velavela, veivanua kece lako mai kina, yalo ni tauvimate. O Turaga, lomaca, lomaqa, loma beka e suisuia. Tu beka Turaga na curse. Mami sa vakarota, tagutuva ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu ni o kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Yacamuni ko Jiova Rafa, na we ni kemuni ko ita ena bula kina na marama oqo 7 na yabaki e tauvimate. Vinaka vakalevu sara neimami Kalou, ena duri tale. From that 7 years, we believe, we trust in you, Lord, that you'll perform miracle right now, right here. Vinaka vakalevu ni na toso, ni na yavala Jiova. Na turaga na watina, ni tara na yalona, veisautaka. Me lomana na watina, na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, kauta laivi yalo ni lasa i tuba, o lasa vuni, lasa butako. Me cavuraki tani ena yaca i Jisu. Na veivakatotogani ni vu ni ca, na veivakawelei, na gasa yawa. O, sa vakarota ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou, au kaciva na yalo ya, yalo ni gasa ya, me lesuva mai na watina, me rawa ni lomana na watina, me qarava na itavi loma ni matavuvale. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na siga levu nikua. Sa ciqomi na bula vua na marama 7 na yabaki. Ciqomi tale ga na vale vua na matavuvale gadreva tiko na vale. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni, yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Emeni. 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 Haleluya. Talega Seusa. Rua na kerekere tiko oqo. Dua na turaga, au na sega ni cavuta ruarua na yacana, matai ni yacana o Semi. Kerea tiko me masulaki na nona vuvale kei na promotion ena vanua ni nona cakacaka. Haleluya. Kena ikarua, dua na marama mai Nasinu, Mrs Singh. Sa yabaki 15 na nona vakawati. Emeni. Kerea tiko o koya, kerea ni vakayaco ka na Kalou me dua na gone ena loma ni matavuvale. Emeni. Talatala. Turaga, vinaka vakalevu sara na siga levu nikua. Vinaka vakalevu, keitou masulaka na nomuni vada. Sa dina, Turaga. Mrs Singh, Turaga, ni siga levu nikua, cabora na nona bula ki vei kemuni. Haleluya. Kemuni o ni sogota, o ni na dolava tale ga ni siga nidai. Se vakacava na ka e kaya na tamata, se cava e kaya o vuniwai, Turaga. Keitou vakalesuya kece, Turaga, baleta na nomuni vosa sa vakadinadinataki oti tu na Kalou. Turaga Jisu, na kete sa yava, o ni dolava, o ni solia, o ni vakatoataka, Turaga, ena mataka vinaka ni siga nikua. Sa masulaki kina na bula i Mrs Singh. Turaga, vica vata na yabaki rau tiko vakawati na Kalou. Ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Ke muri koya tiko na mate, ke muri koya tiko na vosa muri, ena siga vinaka nikua ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Turaga, keitou samaka, keitou tagutuva, keitou tagutuva laivi, Turaga, ni seleiwau ni Yalo Tabu. Oqori na nomuni vosa, ni musulaka, Turaga, ena siga vinaka nikua. Keitou sa sereka, Turaga Jisu, na bula. Keitou sa sereka na katoa, Turaga. Kato ni gone katoa, Turaga. Ena yaca i Jisu. Turaga, na kato ni gone vuaivuai. edaidai. Ena yaca i Jisu Turaga. Vinaka vakalevu keitou sa vakatikitikitaka ya. Baleta ko ni sa takoso na Kalou. O cei tale me na tarova ena mataka vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou nanuma tale ga na nomuni tamata ena promotion Turaga, na vanua ni nona cakacaka, kei na bula ni matavuvale Turaga. O kemuni o ni veilaveti, o kemuni Turaga o ni veivakasirovi sobu na Kalou. Ena yaca kaukauwa mana, ena yaca i Jisu. E veveka na gagadre na nomuni tamata kei na bula ni matavuvale Turaga. Turaga keitou sa masu ena siga nidai, na promotion e tu ga vei kemuni. Ni sa dina vei kemuni ena ka kece ga Turaga, ena dina o kemuni kei vua. Oi kevaka sa torovi o kemuni Turaga, kemuni o ni qai toro mai vua ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Sa ciqomi tiko na promotion, sa ciqomi tiko na gone, sa ciqomi tiko na kato ni gone kato Turaga, vuaivuai ena kaukauwa mana ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni siga nidai. Keitou vakalesuya vei kemuni na lagilagi, na rokovi, na dokai. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Vinaka vakalevu Turaga. Emeni. Praise the Lord. Qase levu, e dua na, kila ni via dua na ga, rua, dua na vula, rua na vula. Dua na kisi a lako mai. Na o nau me kerea tiko mai na veimasulaki ni o turaga na watina talatala dau vakaitavi tiko na itutu ni vunau qai dau vakamacala. Ni a qai masulaka, e? Au wilika vata ga na text a lako mai qo. Emeni. A very good morning to you all, great men of God. I'd just like to testify of the great God we worship. About 2 months ago, I had requested a prayer request regarding my husband, a preacher also. I was always humiliated in church and amongst friends. After being prayed over, he has made a 360-degree turn. Hallelujah. I have never experienced a loving, passionate husband. He has treated me like a queen. He even publicly declared how blessed he is to have me in his life. He is not the same as he was for the last 13 years. I praise the great God for his favor and faithfulness. Thank you, Qase Levu, and all you talatalas for uplifting my marriage to God in prayer. Vinaka saka vakalevu. Na cakacaka mana e dina, miracle is happening, eh? Amen. It's a matter of believing and have patience that God will do it in own way. We will not tell God how he do it, eh? Amen. O koya na cakava ga ena gaunisala ga e dau cakava kina. Vei keda keda varogo tiko mai, levu vei keda na marama kemuni sotava tu na dredre ena bula vakawati ni, you're facing a lot of humiliation from your husband in your workplace, maybe at home, in your community, with relatives and friends, now even in church. And rest assured, we want to put you in a position that you must trust in God. God can do it. Don't try to preach to him, don't try to change him, because only God can change a person. We are sitting here, change person because of God. God can change anybody. And God can make that a 180 degrees turn, going the opposite direction, because God can do it. And we thank the Lord for that opportunity to pray over your husband. If you are watching, sister, if you are watching today, we just want to thank the Lord and thank you for trusting this channel here. Au sa kaya oti, this channel is the first ever in Fiji. Live prayer, 1 hour. Hallelujah. And I believe there's no church that we can pray for 1 hour in the church. Even New Methodist, we don't do this in church. Hallelujah. But now it's done to the nation. And we are blessed. And it's a source of blessing to be part of your problem. Hallelujah. Because we believe that God will only use our life to become a healing hand to somebody out there. Amen. Amen. Dua na text qo, na kerekere gole tiko mai Davuilevu. Dua na ke varogo tiko mai Ravula. Au na sega ni cavuta na ikarua ni yaca, na e tauvi koya tiko na sicini, bo tiko na dakuna. Hallelujah. Kena ikarua ni kisi e lako tiko mai qo, e via tautauvata tiko ga na mosi ni daku. Sa dina. Kerea ga qase levu na rua na ulutaga. I pray in the mighty name of Jesus. You boil, I command you right now. The curse that follows with it, or maybe envy, or maybe the negative words that is been spoken. I bind it right now, right now, right now. I bind right now the spirit of infirmity that causes the disease that you boil wherever that you are listening from, the spirit of infirmity. I bind you right now. You take your sickness away. You take your boil away. You take your sicini away. Take it away. I command you right now in the mighty name of Jesus. Father, I pray over the muscle. I command you muscle. I command you flesh and bones. I command you that you are standing up, that you are healed in the name of Jesus. That they will feel, oh, a great relief right now, right now, right now, right now. Wherever they are listening from, from Davuilevu Housing, they are receiving right now in the name of Jesus the power of God that is overwhelming right now to your room, to your house right now. And you must thank God. We thank God. We thank you, Jesus, for the healing this morning. We thank you. We thank you. We praise your mighty name, Lord. We commit this time. We commit the family. We commit their family, the whole family. Right now, every elements in their home, in their house, every furnitures, every clothes, every food, every room, we commit it right now in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We receive healing. We receive healing. We confess, we possess. Right now, in the name of Jesus, we pray and we say amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Talatala qase Lino. Tiko ni masu qo. Ke biuta toka mai ve rua se ta na masu. Talatala qase Lino. Talatala qase Lino. Dua na matavuvale qo, o ta na yacana o Jolame, o na na yacana o Salanieta. Tolu tiko na luvedrau tagane, rua tiko na luvedrau yalewa. Eratou kerea tiko ga mai, kerea ni ratou masulaki sara ga vakaveitamani. Hallelujah. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, na kena ikarua ga e dua na turaga e text tiko mai qo, e vakayagataka tiko na vosa na bad luck, e. Sotava tu ga na nona bula na bad luck, vaka e tiko, e bindtaki tu na nona bula, na bondage, e. Qai kerea tiko ga o koya, kerea ni vakayacora na ka na Kalou me sereki koya mai na ivesu e vesuki tu kina. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na siga levu nikua. Sa masulaka na matavuvale nei Jolame vata kei Salanieta, ratou bula na gone. Sa cabori vei kemuni, vinaka vakalevu Turaga na matavuvale vinaka. Kemuni na vakarautaka na neimami Kalou ki na nodratou bula, bula ni veilomani, na bula ni veimositi. Gadreva Turaga na Kalou ni veiliutaki, cakacaka mana ki na nodratou bula, cakacaka yaco na neimami Kalou. Loma ni matavuvale vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga mo ni basika kina, mo ni vakaturagataka kina loma ni matavuvale oqo na neimami Kalou. Nomuni vosa me na bula ki vei iratou na neimami Kalou. Ke tu eso na ivesu, ke tu eso na ka Turaga e takosova na nodratou bula. Sa masu na neimami Kalou na siga levu nikua, ni kemuni na cakacaka mana ki na nodratou bula. Vinaka vakalevu Turaga ni qai kabasitaka na nodratou matavuvale, liutaka na nodratou matavuvale, bula na veisiga, na kakana, na veitosoyaki, na bula Turaga na veisiga ni mataka. Sa masu na neimami Kalou ni o kemuni Turaga na blesstaka na nodratou bula. Na vanua kece eratou na vuki kina, eratou na vakila na vakacegu, na vakacegu silisili vuravura. Me na sobuta tiko na matavuvale Turaga. O noqu Kalou, na mataka ni siga nidai, vinaka vakalevu na veilomani dina ni bula vakamatavuvale. Wili iratou na gone, talairawarawa vua na tamadratou kei na tinadratou. Vinaka vakalevu sa neimami Kalou, me vakaliuci ko i kemuni, mo ni lomani loma ni matavuvale Jiova. Ena mataka ni siga nidai, vinaka vakalevu sara na siga levu nikua na Kalou, ni liutaka na matavuvale oqo me vakalou, me vakayalo na nodratou bula ni qaravi kemuni, me ratou rai ga na nomuni vosa, me ratou vakararavi ga vei kemuni Jiova na neimami Kalou. Tu saqata na veicakacaka ni meca butobuto, ni veika eso sega ni vaka na lomamuni, via takosova na nodratou bula. Keimami sa cavuraka ena yaca i Jisu. O noqu Kalou, kauta laivi na duidui, kauta laivi na yalo e sega ni vakalou. Turaga vinaka vakalevu, keimami sa kaciva na duavata, na veilomani, na veimositi dina ni bula vakamatavuvale, me laveti, me rokovi ga kina na yacamuni. Masulaki tale ga Turaga noqu Kalou, dua na turaga noqu Kalou sa cabora na nona bula ki vei kemuni. Turaga e vakawelei na yalona. Au sa masu na neimami Kalou, au sa vakarota na veicakacaka ni meca butobuto, na Turaga noqu Kalou, veivakawelei ena yaca i Jisu. Me kau laivi ena yaca i Jisu. Me biuta na nona bula. Curse beka e muri koya tiko na Kalou. Keimami sa cavuraka ena yaca i Jisu. Musuka, vakama, vaqasa, me lako laivi ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, ni na toso, ni na tara tiko na mata ni yalona na neimami Kalou. Nona vakanananu, na mata ni yalona, nona lako tiko vata kei kemuni Jiova. Au sa masu na neimami Kalou, nomuni vosa me na cina ki na yavana, me na kauti koya lesu tale mai na vanua e tiko kina Turaga. Tu beka na ivesu ni vu ni ca. Tu beka na ivesu beka mai na koro. E tu beka Turaga vosa minimini na motocokotaki. Sa vakalesui kece ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tagutuvi na veiyalo cala. Tagutuvi na yalo velavela. Tagutuvi na yalo ni vakatevoro. Vakaraunikau, mekevula, savasava yagona. Lako laivi ena yaca i Jisu. Vakatikitikitaki tani, kakua ni tara na luve ni Kalou, kakua ni tara e dua e sa voli oti na dra i Jisu. Vinaka vakalevu Jiova na neimami Kalou ni na toso ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena kaukauwa ni nomuni dra, kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na vakadeitaka na bula. Vinaka vakalevu Turaga, ni kemuni na uluvatu tudei, na ivakavakaruru. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, nomuni na cakacaka mana na siga levu nikua. Sa laveti, rokovi ga kina na yacamuni. Keimami masu ga na vakavinavinaka. Ciqomi na veika kece ga oqo ena vukumuni Jisu, neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni Jisu. Haleluya. Haleluya. Vei keda ga na vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai na television, vakatalega kina ni volamata. Na sa mai toboki keitou tiko na gauna ena siga vinaka nikua. Dua ga na veivakauqeti, keitou na neitou itavi ga na masu. Ia, e tu tale ga na noda itavi meda veiqaravi kina na siga vinaka nikua. Koya gona au veisureti tiko gona, kevaka e tiko na nomu valenilotu, lako lai lotu. Komitaki iko na veivalenilotu, keda dui lewena. Veisureti tale tu ga, kevaka e sega ni dua na vanua o dau lotu kina, kevaka e sega ni dua na vanua o dau lako kina. E dola tu na carrier stand, na veitolu kece na yakavi ni Siga Tabu. E dola tu, e tu na veivalenilotu tale eso ena veiyasana e Suva, ia keimami dau lotu vata ga mai ena yakavi ni Siga Tabu ena carrier stand. Kena ibalebale, na naba ga iko dau raica tiko na screen, 9072117, au na kaya tale, 9072117. Na naba ga qori rawa ni veitaratara mai kina, veivanua e rawa ni veisiko tale ga kina o ira na talatala qase. Mo talevi yani na vanua ko tiko kina. Sa na sega ni rawa ni o masulaki ga ko bula ko tiko i vale. We just have to be honest and be frank with you. You need to commit to a church and be a member of the church, because walking with God is, it's everyday life. It's not just come and receive your healing and go back. No. We have to be honest and you need to serve God. Na isoqosoqo lotu e vakaduria na Kalou meda lai qaravi Kalou kina vakayalo vakaidina, rogoca na kena vosa ni veivakavulici me na tuberi tu kina nodaru bula ena siga vinaka nikua. Koya gona turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ke tiko tale ga na vakatataro ena ka me baleta na program qo ni New Methodist Christian Fellowship. Qai veitaratara mai talatala qase Mosi Davetanivalu, dabe tiko na yasaqu i Maui, 9072117, ka ni marau. Vei keda dau qiriqiri tu mai, qo sa qai gauna ni nomuni qiri mai vakalevu. Baleta cava? Baleta keitou na sega ni rawa ni taura na qiri ena gauna e live tiko kina ena television station. Koya gona, mai na studio i Suva, e vo tiko e 122 na text me keitou na qai lai veimasulaki tale tiko kina. Kevaka e sega ni wiliki na nomu text, be rest assured, we'll always go back and pray over. We have a team like this. They come and they pray over when the time is limited at midday. So from the team here, the transmission team, from Turek in Suva, we say, God bless you. Have a wonderful day and have a nice weekend in Jesus' name. When we walk with God, when we walk in the presence of God, believe that Jesus can heal you today, restore you today, open the door for you today. We receive restoration to the family in Jesus'